Azul fell-awen. Deg ussan-a, timezgida n umaḍal neɣ n ddunit merra tesfuggul tameɣra imi neqqar la Pâque, yeɛni tameɣra n lmut akked ḥeggu n Ssid-nneɣ amsellek-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Lmasiḥ d win yemmuten. Ass wis tlata yeḥya-d, yuli ɣer igenwan, u d netta ara d-yuɣalen i wakken ad yerfed timezgida-ines. Taseddart n wass-a teqqar-d di Ifasus aḥric amenzu, taseddart tis 20: Ibeggen-d Yillu tazmert-is di Lmasiḥ, mi t-id-isseḥya si gar lmeytin. Mi ara nruḥ ar wawal n Sidi Ṛebbi di Mata aḥric wis 28, di tseddart tamenzut alamma d tis 15, yeqqar-d dakken Lmasiḥ yemmut ɣef umidag. Wid merra yellan dinna walan-t, sersen lǧessa-s s lemḥadra deg yiwen n uẓekka. Segrarben yiwen weẓru meqqren ɣef yimi n uẓekka-nni, yerna sbedden aṭas n iɛessasen ɣef tewwurt-nni, i wakken ur ttaddamen ara lǧessa-s. Lameɛna ḍrant-d kra n tedyanin yessewhamen. Tergagi yakan lqaɛa asmi yemmut Lmasiḥ. U daɣen tergagi lqaɛa imi d-yeḥya Lmasiḥ. U daɣen lmelk n Yillu iḥerrek aẓru-nni ɣer tama. Iɛessasen-nni rgagin, qquren si tegdi, imi walan lmelk yettfeǧǧiǧ am lebraq, yelsa llebsa tacebḥant. Usant-d zik kra n tlawin, wwint-d yid-sent leɛṭer i wakken ad dehnent lǧessa n Yasuɛ Lmasiḥ. Gar-asent Meryem Tamagdalit, Yuna akked Meryem yemma-s n Yeɛqub. Akken kan i wwḍent, dehcent imi i ufant aẓru-nni ẓẓayen yegrareb daɣen yeldi. Dɣa kecment ar uẓekka-nni, ufant lǧessa n Lmasiḥ ulac-itt. Atnaya bedden-d sin yergazen yettfeǧǧiǧen, nnan-asent: "Acuɣer i tettnadimt gar lmeytin win yeddren? Ulac-it dagi. Yeḥya-d si gar lmeytin." Tilawin-nni uzzlent ad ssiwḍent lexbar-agi ameqqran i yinelmaden. Dɣa Buṭrus akked Yuḥenna uzzlen s lemɣawla ɣer uẓekka-nni, ufan ḥala lekfen deg wacu yella yettel lǧessa n Yasuɛ Lmasiḥ, i yersen di lqaɛa. Lmuqeddmin imeqqranen tqellqen, fkan aṭas n yedrimen i yiɛessasen, widen i iɛussen aẓekka n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur bɣin ara ad yeffeɣ lexbar u ad ḥkun ayen akk i d-yeḍran. Nnan-asen: "Init i medden belli d inelmaden i yukren lǧessa-s." Zemren yemdanen ad skiddben, ad xedɛen, meɛna di tidet Yasuɛ d ṣṣeḥ yeḥya-d u yerna yedder i lebda. Ɣef ddnub i tt-icudden, temṣalaḥeḍ-tt d bab igenwan. Theggaḍ-as ayen ifazen, d ayen ur slan imeẓẓuɣen, d ayen akken ur walant wallen. Ur yemmut ara Yasuɛ Lmasiḥ almi yeṛwa leɛtab ameqqran. Axaṭer iḥemmel-aɣ nezzeh, iḥemmel-ik a gma, iḥemmel-ikem a weltma. Iɛdawen-is ɣilen sɣelben fell-as. Lameɛna ass n tfaska n leslak d ass ameqqran n trennawt, yeɛni d ass la victoire. axaṭer Yasuɛ ulac-it deg uẓekka, yerna yeḥya-d si lmut u yerna yedder i lebda. Acḥal i sen-yewɛer i yinelmaden ad amnen! Ula d nekni ntettu s sshala d akken Yasuɛ yedder, yerna atan ɣer tama-nneɣ. Ilaq ad d-nesmaktay dayman i yimdanen d akken Yasuɛ yedder. Yewwi-d ad yelmed ama d ameqqran ama d agrud ayagi, imi Yasuɛ d win yeddren. Imawlan ilaq ad slemden i dderya-nsen ayagi, ad t-ttwalin, ad s-sellen di yal taswiɛt, ama deg wass ama deg yiḍ. S wakka, tezmer dderya-nni ad tendeh ɣur-s, ad tessuter leɛnaya di yal tamsalt, di leqraya-nsen, di lɛilaqat-nsen akked wiyaḍ, di tezmert-nsen daɣen. Ilaq ad ẓren daɣen d akken Yasuɛ yella dayman yid-sen, u yerna yeẓra ayen akk i ten-ixuṣṣen. Lemmer yeqqim Yasuɛ deg uẓekka, tili lmut-is ur d-tewwi acemma i yimdanen. Mi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ si lmut, ibeggen-d Yillu i ddunit merra d akken Yasuɛ s tidet d Mmi-s ameɛzuz i yella. Di tallit-nni, yella uẓekka d yiwen yefri d usrim, yeɛni s tutlayt n tefransist rectangulaire, d win iɣzan deg uẓru, yesɛa azal n lqedd n wemdan. Ma daxel-is, iɣza amzun d yiwet n ṭṭabla i fi srusun lǧessa n lmeyyet. Qeflen imi n yefri-agi s yiwen weblaḍ iḍewren isegririben di ṭṭerf. Yesɛa azal n 2 lmitrat di teɣzi. Ẓẓay s wazal n 1000 n ikilugramen. Isteqsiyen i nezmer ad d-nefk: anwi i yessegrarben aẓru-nni ameqqran i iqeflen aẓekka? Anwi i yewwḍen d amezwaru ɣer uẓekka-nni? Anwa i yeddan akked Buṭrus ɣer uẓekka? D acu i xedmen lmuqeddmin-nni imeqqranen imi i yeffeɣ lexbar di tmurt-nni? I kečč, i kemm i ɣ-d-ittwalin akka di lewqat-agi, teẓriḍ d akken s tidet Yasuɛ yedder? Ihi, mi ara tedɛuḍ ɣur-s s tẓallit, ẓer belli isell-d, u daɣen yettarra-d i tẓalliwin-inek. Tzemreḍ ad teḥkuḍ ɣef kra n tedyanin i d-tɛaceḍ, i d-ittbegginen d akken s tidet yedder, ama d ḥellu neɣ d tiririn i kra n tẓalliwin. Aṭas deg yimeddukal-ik, ahat di twacult-ik, di twacult-im, akked wid i k-d-yezzin, ur ẓrin ara d akken Yasuɛ yedder. Yewwi-d a gma, a weltma, ad sen-tessiwḍeḍ lexbar-agi ameqqran. Ini-as a gma, a weltma, s tẓallit-agi: Umneɣ a Sidi Ṛebbi s tukci-agi n leslak i d-tefkiḍ di Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Umneɣ yemmut u yeḥya-d ass wis tlata, u daɣen yedder i lebda. Bɣiɣ ad iliɣ a Sidi Ṛebbi d tabrat gar ifassen-ik, ara tceggɛeḍ ɣer yemdanen, ara yawin lexbar-agi n lxir ifazen, d akken Lmasiḥ yemmut u yeḥya-d u yedder i lebda. Amin. Tafaska tamerbuḥt i yal yiwen d yal yiwet i ɣ-d-ittmaqalen akka. Ǧǧiɣ-ken di talwit n Yillu n Sidi Ṛebbi, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Yillu. Adrar n Gulguṭa, idammen-ik uzzlen, sers-ik di ttnaṣfa, ḥaseb-k seg yemcumen. Adrar n Gulguṭa, idammen-ik uzzlen, ḥaseb-k di ttnaṣfa, ḥaseb-k. Ḥesben-k seg yemcumen, s lǧessa-k yettwagezren i nesɛa ḥellu, s idammen-ik yemmaren f umidag akken aɣ-d-fdun, s lǧessa-k yettwagezren i nesɛa ḥellu, s idammen-ik yemmaren f umidag akken aɣ-d-fdun. Tenniḍ i wid i k-iṣelben, a Baba, ɛfu-yasen, awal ur t-id-nṭiqeɣ. Tenniḍ i wid i k-iṣelben, a Baba, ɛfu-yasen, awal ur t-id-nṭiqeɣ. Lliɣ temmuteḍ, tiwwura igenwan ldint, leḥjab iferqen Illu d yemdanen icerreg ɣef sin. Lliɣ temmuteḍ, tiwwura igenwan ldint, leḥjab iferqen Illu d yemdanen icerreg ɣef sin. Ldin iẓekwan, ḥyan-d lmeytin, tizemmar n ṭṭlam dayen huddent ɣlin. Ldin iẓekwan, ḥyan-d lmeytin, tizemmar n ṭṭlam dayen huddent ɣlin. Terriḍ-d i talsa asirem, tɣelbeḍ f ddnub i tt-icudden, temṣalaḥeḍ-tt d bab igenwan, theggaḍ-as ayen ifazen, d ayen ur slan imeẓẓuɣen, d ayen akken ur walant wallen. Adrar n Gulguṭa, idammen-ik uzzlen, sers-ik di ttnaṣfa, ḥesben-k seg yemcumen. Adrar n Gulguṭa, idammen-ik uzzlen, ḥesben-k di ttnaṣfa, ḥesben-k seg yemcumen. S lǧessa-k yettwagezren i nesɛa ḥellu, s idammen-ik yemmaren f umidag akken aɣ-d-fdun, s lǧessa-k yettwagezren i nesɛa ḥellu, s idammen-ik yemmaren f umidag akken aɣ-d-fdun. Tenniḍ i wid i k-iṣelben, a Baba, ɛfu-yasen, awal ur t-id-nṭiqeɣ. Tenniḍ i wid i k-iṣelben, a Baba, ɛfu-yasen, awal ur t-id-nṭiqeɣ. Tenniḍ i wid i k-iṣelben, Baba, ɛfu-yasen, awal ur t-id-nṭiqeɣ. Tenniḍ i wid i k-iṣelben, a Baba, ɛfu-yasen, awal ur t-id-nṭiqeɣ. Tenniḍ i wid i k-iṣelben, Baba, ɛfu-yasen, awal ur t-id-nṭiqeɣ. Tenniḍ i wid i k-iṣelben, Baba, ɛfu-yasen. baba afu-yasen, awal ur t-id-nṭiqeɣ.